Kulumka Takhuk Bukuk song update na ni Maphaika tao khoroksa Takhuk Mongol de Burma nei 3 mas sakang bo contact lai mani Kerala tongkru bo jungjalak lai tong kang nei aboni pore bo kamai thaka sungbai bo contact li aboni ya golo bini nok ni borok bo missing file rok missing case file klai rekha hai phano manli abono tini onek din ni ya golo 3 mas ni ya golo sung khobor mankha Udupi, Mangalore, Udupi, Karnataka ni police from Niyakti borok information roka je bini mangkati man khati ni khajija khlai bolongo onek khati kacham rom de 20-25 din ni khati pan khasamang khana bo amsak mas bo boro tongkha bo to chung silia but tini bini mangkati man khane police rok sauka and chini boro chini team ro coordinate khlai tongo condolence or say is a heartfelt to his family bini bumu ungkha Mongol de Burma bini parangkha Haribokto para Postum Jireniani. So, chung bini dead body na to phirok ro hariman glak because bin dead body asaka condition hamlia bon dead body na phirok ro hariman glak so or no chung bini cremation khlaina nei bagai chai to tong layo update ri tong lai bini